Hei. Yo, ayo. Ayo, semangat, hei. Wéh, besuk, wéh. Wéh, kepeng pajang, kepeng pajang. Gitu. Kepeng pajang. Wih, ramé. Lembut saja nggak malam. Lembut, lembut, halus. Halus di dori, saling gampang-gampang aja. Karena panjang jadi gober. Di mana ya? Densus 88 luas. Cari begini, ngalih, Ken tersangka nih, Ken tersangka nih. Wah, nggak cuma naikin baju aja itu kok. Nggak ada bejak-bejak, cuma remas aja ya. Dibungkus remas. Jangan ada di Oke, kita. Ah, ini luar biasa ramé saja. Ramé nih, terbukti kalau Ci. Oke. Masyarakat di Pejeng Bedulu. Tapak Siring. Oh, oke. Sehat-sehat. Saja. Boleh lah melakukan protokol kesehatan. Ini ada. Jaga jarak. Wih, ini jaga jarak 2 meter, 2 meter, konyol. Luar biasa nih protokol kesehatan, luar biasa nih. 2 meter apa? 2 meter, 2 meter jaraknya nih. 2 meter. Anggap gitu. Ngomel. Aku masker kopi, konyol di kantong nih. Ini ajak ci ngiring Ida Betara. Nah, kalau harus itu, harus mengikuti protokol kesehatan, jaga jarak, pakai masker. Ah, cuci tangan itu penting. Ya, penting. Kijang-kijang cuci tangan jadi ke pura virus pang bersih. Bisa gitu. Ah, ke restoran cuci tangan pang bersih pasti kena virus. Bahkan mangkin mencelep ke ATM cuci tangan pasti kena virus. Iya. Dibuka ATM ada cuci tangan. Cuci tangan bebersih. Paling kan? Bebersih, mencelep ke ATM. Hah? Cek saldo bersih. Bersih. Ya. Adi bersih. Sing manggala jaé kan bersih saldo. Punya aja gitu. Tapi demen cang kéné penonton rapi yo. Ané negak-negak kéné. Alit-alit, nak lingsir, polah tunangan. Ané majujuk kéto saru. Saru kan? Gumlo. Contohnya, contohnya. Contohnya dah, cara di bucu ditu loh. Ah, ini kan. Cewek pasti. Mau mabalih lawak, oh ada lawak jadi, woi ada lawak open sengeng aja lolak, mabalih udah seret, boleh sesat. Ah. Cewek depan, cowok belakang. Belakang. Ikan ya. Ini mau depet, sat. Ay. Begitu? Emansipasi wanita. Ikan. Ané luh kedék, nanan. Ané muani tetep kedék kéné. Ikan. Ikan, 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 ikan. Begitu kedék. Ah. Ané luh ikan. Bén kedék ada lucu, bén kadang kek, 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 kek. Mana yang muani kedék, luh ikan, muani kedék, kek, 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 luh ikan. Emansipasi wanita. Ikan tuh. Dengil. Ikan. Kedék, kalau nanan. Contohnya. Kedék, wani kek, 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 ané luh neset. Kek, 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 kek. Ada ci nawang? Iya, cang nawang. Kek, kek. Cang sai gitu. Gitu. Ci sai gitu. Ah, ya bén, ya bén man bonus. Kek, kek. Terus kek, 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 gedeg basang ané luh, tuun lakon di liman, oh, kene moni. Seret, pecik ke beton dadi. Ya. Keras. Kéngkén to? Pecah. Aduh. Nah, semoga di bisa ada gitu. Gedé lah. Balap gedé. Kéngkén to? Gedé di luar, di beton, cerit, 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 cerit. Oh, dulu yang di Jepang lah band penyor, apa, band pajangan, bah, band bendera. Né baju kuning. Tuh, Ci. Ah, di bawa di barak tuh. Iya, di Singapadu, di bawa di barak tuh, pas sungsung di Pura Dalem tuh. Tadi tuh. Ada anak rarung, gitu. Rarung, seneng. Tapi keren, ini mana ada semeton kompak-kompak, kan. Kompak ini. Kompak nih, penata panggung luar biasa. Tepuk tangan dong, niki, untuk semeton PJ luar biasa. Keren. Oh, misi kebakaran. Kebakaran. Keren. Jadi, jauh, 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 jauh. Wah. Jauh. Ada tunggu liwat, tunggu, tunggu. Apa tunggu? Apa tuh? Teka pintil. Teka pintil. Ini kompak-kompak penabuh di sebelah kanan. Ya. Kompak, ganteng-ganteng, udang patuh, saput, samrak. Samrak. Mulai-mulai mana saputnya? Ya, kompak-kompak, semeton ake penabuh ini, ané lanang-lanang, betén, melinggih. Pasti mapunduh, né ganteng-ganteng mapunduh. Ya, betul. Ané jegég-jegég mapunduh. Ya, delod, delod. Ané jelék, nyebar. Wéh, sing awak, sing. Oke. Banyak ida Betara Mendatar Sastra sing ada jelék-jelék. Justru semeton iki né pengen dua-dua. Dua tinjau. Merasa kayak jelék, lebih baik nyebar. Jadi gitu. Yang mapunduh ketara jelék. Yang jelék, yang mapunduh jelék. Bungut ya. Tapi dan hati nih, buat yang jelek jangan berkecil hati nih. Walaupun jelek, siapa tahu hatinya buruk. Baik. Hatinya baik, hatinya baik. Hatinya baik. Ci dingeh nah usan undang-undang, eh. Corang absén ulang. Liak Ulingan, absén sakit. Liak Banjar Puseh, izin, pengennya dalam. Aduh. Itu nak itu malah jadi. Ci orang liak, baru pun. Ci orang liak. Bubuk liak nak mau kangen utang tuh. Iya. Lemah ngisi mik tuh. Macam-macam, op, op. Apa mati yang mik, eh? Mik, mik macam. Oh, op, op. Kan keren, oh. Keren. Di cuman karpet kéné, oh. Wih, luar biasa. Panggung luar biasa, dekorasi meriah, karpet itu. Tugas tahun lalu dia masih karpet. Jadi? Jadi, kamu kau dauh kéné. Apa? Kau belajar. Apa tuh? Remeh. Nah, lu pada sih, mesti ada dua apa pasang, ha? Hah? Tapi sing kéké, yang penting mah kata rakyat, tiga ci suasana Covid hilang kira jani. Sing ida. Ini terus orang ben buung, ben payu, akhirnya payu. Ogoh-ogoh, payu buung. Kau. Ah, oh, pengkere Pak, Pak, oh, gitu. Oh. Seperti kan. Oh, cuma aja pada batis dia berangkat jadi payu, kan? Ben kayak nas. Nas batis dia kan? Aduh. Tadi kita nih. Oh, ini hati banget. Nah, tapi segitu, kawan. Ini nih, Amin. Oke. Foto deh, garap. Apa? Foto. Foto. Oh, ijo, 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 ben, ijo, ijo, apa ijo? Hah? Yang mana tuh kalau lagi timbal jejak nas nih. Lucu aja nih, Ci. Udah dua bisin pok jambul. Lega. Lucu aja, Ci. Aduh, Pi, baru gede sih mesti gigi. Melu, melu, melu. Jalan ada nih, Gus. Eh, ada nih, Gus. Mei, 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 mei. Aduh, mei. Mei, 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 mei. Mei, mei, mei. Mei, mei. Mei, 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 mei. Lucu saja, nih. Spesies aja nih. Oh, oh, oh. Ini ada nih. Satu. Ya? Satu. Saya dengar kan, eh? Ya, ada. Au. Ada nih, ya. Ya. Batu, batu. Ada. Kang tu, kang tu. Oh, kang tu. Ada jelema, kan? Tak enak, nih. Tak enak. Nah, tapi, nah, gua tapi, tapi. Nah, nah. Ampun, ah. Nah, nah. Kalau gigi ini wajib, nah, ah. Nah, ini kantu, kantu, nih. Iya, kantu. Yang tu. Nah, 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 ini, ini. Ini, tomploknya hilang gigi besok ini. Hilang gigi besok ini. Udah, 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 kantu. Jo ilang kantu. Ini. Iya. Apa, apa? Kantu, kantu, main lu, main lu. Nah, nah, nah. Tadi saking Pejeng api. Pejeng api. Banjar Puseh. Banjar Puseh. Oh, kelas kuda bawa masuk. Mas kuda? Dua. Dua. Iya lah, lima. Né pasti. Pasti. Menang lah, menang. Pasti ibuné bilang ini apa, lebih jauh. Lebih jauh orang. Bang. Awak né nyeling. Tapi né mentalnya bagus niki, Kang. Tuh niki, tepuk tangan buat Kang Tuh niki nih, sami. Keren mentalnya. Kelas 2 SD pan bani tampil. Tuh nak mentalnya lu. Penang asalnya niki pasti sukses. Udah mental. Kelas 2 SD. Oh, sing, sing, ada, ada. Iya, ada. Kang Tuh tuh kelas 2 SD. Kelas 2 SD. Ada mentalnya luwung, kelas 2 SD, luwung mental, benang kayak kelih pasti sukses, ya. Sukses apa? Kang Tuh né benang kayak kelih minimal jadi polisi, deh. Polisi? Ya, pasti polisi. Hebat, Kang Tuh jadi polisi. Polisi. Polisi Indonesia. Polisi tidur. Awak, cing. Potong cara batu kancing. Cuma menghina, cing. Saya menghina, tapi kan untuk motivasi dengan pang lebih semangat. Semangat harus tuh. Terus jangan semangat, semangat apa, cing? Iya. Umur mau wayah nganten, boy. Ih. Wow. Coba ini banyak Ida Betara di Singapadu, di Pejeng. Sing nepuk pemudi nang besik. Ini macam ngalih pemudi, jangan sing ngalih pemudi né biasa-biasa kan. Ada yang kali, cing? Minimal cewek ané nyak. Nyak, kan? Ané nyak gajah. Awak sih, lihat. Sampai ngalih nyari cewek yang suka nonton calonarang gitu, kan? Oh, itu. Ada demen cewek calonarang? Ya kan demen ada aja, itu yang mau main. Apa lampan calonarang itu sih tawang gitu. Nah, lampan yang penting main gitu. Kan ada cewek yang jarang demen kan, ada yang kuliah gitu. Itu makanya jangan kali cewek kuliah. Jangan cewek yang kuliah, makanya kan kuliah jadi. Kan? Saya kuliah jadi. Jurusan apa? Iya, saya kuliah di Unud. Oh, di Unud? Di Unud. Jurusan apa, Ci? Jurusan Warmadewa. Apa? Bungut ci Warmadewa, Unud tuh kampus. Apa namanya dengan orang tua sama sepanya? Si udah nanti yang kedua. Sing, tinggal kuliah di Unud, jadi kuliah di Warmadewa. Jurusan bidang? Jurusan jangan jadi itu sing jurusan né biasa-biasa, sing gitu. Ekonomi, sing gitu. Apa? Jurusan orang-orang yang kuat. Orang yang kuat ini ada yang bilang ada jurusan rencang, ya. Jurusan kuat apa tuh? Akuntansi. Akuntansi apa? Ada artinya akuntansi itu orang-orang yang kuat gitu. Orang kuat. Akuntansi. Akuntansi. Aku mantan yang tak perlu kau tangisi. Kuat. Ya, jurusan kuat. Kuat. Akuntansi itu kuat. Aku mantan yang tak perlu kau tangisi. Itu kuat. Kuat. Usaha tadi coba. Perempuan tuh, itu benar. Pantesan. Tapi sing ngeket, Pan. Terus kan, kalau kan statusnya dia perempuan sudah tunangan dia tak bakal kan langsung berjanji. Boleh puan dia sudah tunangan dia langsung berjanji, yang sing kayak nganggo sandal, sing kayak nganggo sepatu, sing kayak nganggo alas kaki. Oh, gitu? Iya, buat apa dia nganggo alas kaki kalau bukan dia alasanku untuk melangkah lagi? Bungut ci lebihan kebet kan. Makanya jangan kija-kija galau ulang sudah tunangan. Udah itu ci galau. Kija aja galau, barang ini jangan dijago beli, jangan beli lalapan. Mas, mas, ada lalapan, ada ayam? Nggak ada. Nggak ada. Ada hati, mau saut, Mas, ya? Iya, bener. Maaf ya, hatinya udah beli orang lain. Kece aja nih. Ah, makanya jangan sakit. Mas, nggak ada hati, nggak ada ayam, yang ada hanya apa? Apa? Yang ada hanya tinggal kenangan gitu. Makanya, ih, makanya kenangan yang dulu. Yang belum pernah ada. Biasa nyeleng, ya, itu sih, ini buat di barat kan nyeleng, Jepun, tapi. Ih. Cantik sekali. Cantik, geng. Oh. Itu anggo kurenan baru aja. Egen. Cantik lah tuh. Egen. Lu cang truna, wah. Oh. Cang truna tujuan, cang. Begitu? Ajak cang di Sayan. Begitu? Sing kebanyakan. Ada gitu? Ke dalam. Egen. Ah, sing ngelah, cang. Iki nak menderita, iki. Ayah sih. Mana ajak cang ngepel sing nyak gimana? Sekarang iki nak menderita, makin di Sayan, di Ubud menderita, sekat sing ada tamu, bulan Covid menderita iki. Guys, sekarang tidak iki ngelah usaha di duka-duka niku nggih, ayun-ayun niku ada nih. Swing ada nih. Swing. Swing. Bulan corona jadi suwung. Suwung. Merana jadi. Merana apa? Hah? Merana. Merana sing ada apa jadi? Pidan liu, tak apa, vila, privat vila, misi pool. Ah. Jadi misi pool kan misi yang apa dong? Lele. Ada yang pulas. Mriki lé. Berarti seken lolak ngigel bareng né. Lu ya bisa ngigel. Lolak né, ya apa boleh kele lolak né. Lak, lak, baik lak. Lak. Lu bisa ngigel lak. Wéh, lolak né, tombén kan apa lolak ngigel. Lak. Tambah, tambah, tambah. Ini keras, ini keras. Wah, kabarné sing ada nawang lolak, iki coba lolak sing nawang. Wah, lolak kabarné lunas. Brek, kele. Padahal lolak kabarné lembut. Iya, kalau kunci yang kanan, setro, yang kiri, semua. Wéh, aduh, dah. Oh, aduh. Ah, ada mirip. Iya, ada. Brek, kele. Baiklah. Udah pulas ya. Liak. Oh, wéh, orang liak. Ayo, ayo. Orang liak itu lewat berduda. Wéh, apa raja? Keceplosan. Brek. Berarti ya galau nih. Brek, kele, tumben kita, lé. Wéh, bercanda kabarnya sih itu sih, habis itu bayarnya mikir. Ini mulai jelap, sekegong ini. Mulai jelap ini. Ini udah sekegong, jejeng sari ya. Apa tuh? Apa namanya itu? Sing rengas lolak. Kéné bo lolak, bo galau, kéné bo. Wéh, lolak dudak. Adi gambar mata gedé lah, buat ini. Apa tungkat ya, Pak? Aku serongko, aku serongko. Eh, sisian, sisian. Cingir, aduh. Anak dong ini. Tadi aku serongko nih. Adi pernah malah mata gedé nih. Wah, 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 wah. Ay, sisi kayak gitu. Gun. Eh, sesuut, sesuut, sesuut. Aduh, sing aduh. Dagang bakso liwat lagi. Mrek. Wéh, tapi tiga bento. Mai laku banyak sing sikuk. Mrek, kele jero mangku napi tiang. Bé, lah, aman, bé, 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 maro ci duda. Eh, jero mangku, oh, cewek-cewek. Eh. Gumi kerupuk. Adi mara pesu gumi kerupuk, ci paling langsung nyigel, ci. Jam 4 di sisi. Eh, Lala. Apa Lala kadang ci kulo nih ngomong, lah. Mau pedom, Lang. Pergi nomor mentik, ci, lah. Wis sombong, ci, blecang. Bidan asal bodalan ini, cang, lingkak, lingkak ini. Bidan. Bidan. Igel. Mara cang ke sisi, brek, kele, briak tuh nak gede, bidan. Jani. Brek, kele, menep ke bidan. Nah, liu sing nawang lolak, karena liu megang. Seken lolak nih, seken lolak gitu. Iya, sing nawang penabuhan lolak nih, cen pergi apa nih gitu. Ada anjingnya, lolak. Ada anjing lolak. Kan bener apa nggak? Ada uji lolak. Oh, ada si pedih, kita beli cari. Ada anjingnya. Lolak. Bener, bener. Ya lolak ada nih yang panggilnya pasti lak. Lak, lak, lak. Lebih baik orang lak, lak, lak daripada lo, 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 lo. Bungut sih. Kan lebih baik lak daripada lo. Lo, lo. Lo, lo, tuh, lo, tuh. Bungut sih. Kenapa lo, lo, kenapa? Ngomong sih. Oh, ya, ya, lo, lo, lo. Lak, lak, ngawa sih ngomong mantan DPD nih. Betul kecil lo. Ah, mantan DPD. Lihat sekarang lah, ada jadi sing mati jadi dia. Ini ada aja. Lolak terdiri dari dua suku kata, lo dan lak. Lo, ya. Lo dan lak. Lo dan lak. Lo itu bahasa Inggris, lo, long, panjang. Lo, long, panjang. Lo, long, panjang. Lak. Lak. Ini gede, Adi. Ada nih. Kasih ngerti. Lolak terdiri dari dua suku kata lo dan lak. Lo to long panjang. Lo to panjang. Lak. Lak, eh. Oh, cang ngerti. Ci lama tak ci, eh? Apa tuh? Eh, lolak. Oh. Lolak. Lolak. Dua suku kata. Oh. Lo dan lak. Lo dan lak. Lo long. Long. Artinya panjang. Ya. Lo long, lak. Lak, eh? Berarti lak panjang. Wah, berkemu lak kuang. Bungut ci lak panjang. Long panjang lak. Yang mau panjang kalahin lo, cang. Bungut cie. Oke. Berarti Oh, lihat dah. Berarti ci priret. Priret lah. Apa sebenarnya? Kan ada belajar. Weh, sekarang ini apa sebenarnya lolak? Lolak kan ini dulu banyak, sekarang priret. Lolak. Ku menangis. Lolak terdiri dari dua suku kata lo dan lak. Lo. Lo long panjang. Lak. Lak, laksana, laksana lantangan untuk meraih kesuksesan. Oh, ya. Perbuatan. Perbuatan. Oh, ya, dosennya panjang. Ayo 15 senti. Wih, yang 15 senti bukan gayut tuh. 15 senti mah kemarin tadi. Ramai aja penonton. Gratis. Ini, Pak. Oh. Jadi jangan tiket lima kali samrah ya mau. Kemungkinan. Kuwi krisis dagang, ada jadi sana beli nang. Maman meseluk kan main teman. Dengan wanen aja dah. Oh, oke. Jangan lihat banyak undang. Ya, anyor. Wah. Bungut ya. Busah gitu lah bunyi kelugul busah. Mesaut lihat. Liake. Sedang liak. Munyi klungkungé liaké, liak, kéto cara di Ubud liak, liaké. Ada di luung munyi di Gianyar. Ya, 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 liak. Iya, dia cara di Klungkung. Eh, awas. Jelas, pasti. Iki. Lala kaki dia, menang kaca, dekat sepeda, seken. Apa? Cara cai, bu. Lala, jago kita, mau, ban kaki dia. Ini menang kaca. Dekat sepeda. Bungut si bulan si perangkat-perangkat motor ya sini. Oh, ya, Gianyar sih iya, eh. Oh. Gianyar sih di Singabadu sih, Cang. Oh, iya, iya. Ya, ci, ci, ci. Iya, di Singabadu bahasa itu singkat, padat, dan tidak jelas. Tidak jelas, kan? Benar, ini kan cik, cik, memang jai. Ah. Ayo, macam. Mek, mek, mek. Sengeng itu. Oh, sengeng di Gianyar, tan likul. Artinya? Di Bali Banjar, pakai bali pukul. Singkat, padat, dan tidak jelas. Oh, jangan orang lu, jelasan. Lo, bapak itu tuh, nanya lu. Jelasan. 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 Bahasa dan persatukan. Yang di Klungkung di bahasa. Kamu tuh cacing dan ikan nih, ah, kamu tuh mesin nepuk lolak di kene nasi. Woi. Cing, cing, mula-mula bangsa. Cing, pergi mara mentik, suami. Nas, nas, alusang deh ngomong, mantan DPD nih. Nas, bungut. Selain mantan pejabat, halus nih. Selain mantan pejabat nih, senior nih. Oh. Senior. Apa nan gitu? Senior dah, ini sejenis Lo penyanyi. Senior. Lo penyanyi. Senior. Senior dah, ini sejenis bekicot dicari gitu. Tahu tuh, Boyo? Ah. Apa tuh, Boyo? Bekicot di cenik tau. Oh, tuh madan unta. Ini ngaeng-ngaeng kan. Nasi musi-musi kan. Nah, jadi nak senior di sini tadi orang nas. Halus. Jadi orang nas. Sing. Yang cing oto jajang. Jadi orang nas. Ilmu Jawa nih, Jawa. Ah, yang ngomong jak ini don nas orang apa? Oh, jak lolak sih tadi. Don nas. Apa orang? Tengah. Oh, cik tengah, ini halus nih. Bungalan. Bungalan barong, ada bungalan, ogoh-ogoh, ada bungalan. Sejarah nih. Ini tuh. Wih, sejarah apa nih? Sing tahu nama sejarah. Sejarah apa? Aduh. Bok nih. Tahu ulangan itu man sejarah. Aduh, ulangan. Ini mana di bingkit kali deh. Mesti bingkit. Iya. Itu mana duduk? Wakil Gubernur Bali kemarin. Wih, misan cai, cok aja. Cok aja. Wih, sombong dia. Ini misan awak tidak mau sombong dia. Misan tetep bodoh. Misan. Wih, semeton. Gabung misan. Eh lah, semeton idol yuk ini. Hah? Semeton. Ada udah kecil, ada dakona, kasih dakona. Si orang mau misan aja cokordong. Misan genggen. Ini orang mau misan. Si orang-orang aku mau misan aja cokordong, cok aja. Ini ngecil. Hah? Dalam misan di mana? Duang, nyén ngakuin. Bungut cai sombong cai. Jangan lah orang penglingsir. Duang, amah penglingsir cai. Sik, fakta nih, klarifikasi ini fakta. Klarifikasi kan seken. Ci ajang Ida Betara Sesuunan. Ci jabo. Jabo. Ida cokodo, ida cokodo. Petawang cang. Dia bisa memisan. Iya, ada ceritanya nih. Oke. Pidan merehab. Merajané di Puri Ubud. Apa cai tukang kebo? Iya, iya. Iya, iya. Adi pesu. Adi pesu toké né. Ini lah, lihat, lihat, lihat. Ini buat Bang Virus ini. Hah? Ini. Timpal, Kang. Wéh. Hah? Kok pidan ngangguk merana dini? Oke. Adi pesu main unen-unen. Bungut di timpal, eh. Wéh. Bungut dia. Oh. Ini baru lolak lah. Ah, sandi nih. Iya. Sandi. Ayo, Di. Ayo, Di. Satu lari. Tiga, Di. Tiga, Di. Nas né tinggalin ci tau. Wih. Né, Ibi Purnama jani nas. Agnes kode ni lo. Ayo, ayo, Di. Boya mati kan balik boya. Gat, gat, gat. Iya. Aing apa kabar? Tiga, wéh. Ah, tiga. Sandikara Garuda. Ini apa orang? Sandikara Garuda. Tambah, nyaplir, nyaplir. Apa? Nyaplir apa nyaplir? Ini, main ini. Apa ni, ni, ni? Melané ketua ormas Singapadu né. Ini? Ketua ormas Singapadu. Awas ya, lah, lah, awas aja. Amah aja nih. Jojoang di bungut di serabies. Ada ikan guluk. Ayo. Ini mumpung misan ponakan Bupati Tetu ini mau jalan, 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 jalan. Jalan tiga. Enggak ada, Cila. Jalan tiga. Rombongan di Singapadu bawa pangadu langsung. Ngomong apa? Mumpung nyaman sih Bupati Tetu mau jalan, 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 jalan. Siapa jalan? Ada kanginan. Dodol kremasi nas nih. Wayang sih kremasi. Iya, sejak awal. Si udah apa nikah? Hah? Si sing ngawang calon arang Singapadu. 3R, Bidan. 3R, Bidan. Apa 3R tuh? Redeg, redeg, regep, regep, rabak. Redeg bungut. Redeg, regep, rabak. Ini bapak nak. Ini bapak nak nih. 3R, jadi mau berubah jadi mobil. Wih, apa deh? Mobil apa? R3. Jadi ini nasi. Masamnya nasi. Hah? Masam aja pun nasi. Terus nasi ini buah nih lah nih. Si, ini si nawang ini ada kepala gaul nih, Pan. Kepala gaul nih. Ya, coba lagi nih, Pak Yamen. Iya, ini apa? Kenapa ya? Kenapa ya? Berapa? Nah, ini anu. Apa bayang-bayang? Sekedo, Pak. Adi bayang, sandi ya, dan sandi kunci, Pak. Apa sandi? Ini ada aja. Ini sebenarnya ada aja. Ada janjian. Ada sebenarnya. Wah, ada. Wih. 20. Prokes. Hah? Apa singkatan prokes? Wah, ini apa terkenal? Jangan sama tinggalin kau baca, coba ingat. Prokes. Apa prokes? Persatuan Olahraga. Cicing lemenyem, cai. Prokes, Persatuan Olahraga Kesehatan. Mecicing, gitu. Mecicing. Ngai-ngai pemerintah malu kan si prokes. Ada, ada, kalau ada, ada, ada. Ada, Ci. Ada, ada, ada. Oh, ada, ada. Lawakan. Ci, ci, ada, Ci. Hah? Ci, ada, Ci. Ci sing nawang, pelawak top zaman pidan, ci sing kenal. Pidan, pidan. Iya, pidan, top, Danny Boy. Benuk. Terakhir. Cing, eh. Si Buluk. Oh, ada aja nih. Bumi kerupuk. Konen. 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 Ada apa? Ya, kamu perkenalkan diri. Nah, apa, apa? Ya, ada. Ah, nah, nah. Nah, mumpung cing ngigel dini, no. So, ngigel, kadang ya cing majalan, terus. Pak, Pak, Pak Muni kita agenda sopejeng. Apa? Sepejeng? Désa Péjeng, saudara-saudara. Sepejeng. Mesti pedah, ya. Ini yang ada Singapadu blok itu. Apa geruduk ini? Ya, sing garuda. Apa? Angry Bird. Makin aja, weh. Ah, asik. Kan dia ada Angry Bird, kan? Bah, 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 ya ngomong. Bah, bah, ya ngomong, bah, ya ngomong. Oh. Apa ya? Apa ya ngomong, Pak Yan? Ada yang bocor, tang main. Engkén jadi ogoh-ogoh, dadi apa sih, Pak Yan? Hah? Engkén, Pak Yan. Pendeta bebas. Pendeta bebas, uli penjara. Apa? Engkén ogoh-ogoh ya. Pendeta bebas. Ijo nyambung tutur cie to. Pendeta ngorin bebas. Oh, gitu. Si otak si lambat lah. Otak si lambat. Bah, bah, ada perkenalan ini. Iya. Masem boleh. Loh, udah kayak dia ini nas gaul nih. Ini di tengah-tengah ini ada nih, ada rambut blue. Ini jadinya mana on, makanya nasnya blue on. Si blow on, orang ci Pak Yan, ci orang ci blow on. Ci Pak Yan, ci orang. Nas, nas. Pak Yan, ci Pak Yan. Oh, iya, iya, iya. Ini ada anak resmi, ada anak ini. Secara resmi namanya siapa? Resmi ada anaknya. Ya, dan J. Secara dinas ada, secara adat ada. Oh, iya. Yang dinas, yang dinas. Dinas. Yang dinas. Oh. SBY. Ya, itu SBY. Wah, SBY. SBY. Wih, main. Mantan presiden. Mantan presiden Republik Indonesia atau SBY, apa SBY? Sandi bagus. Yes. Nih, SBY. SBY, Sandi bagus, yes. Oh. Yang cang kalian. Apa? SBY. Yes. Sandi bungut nyang. Saya cuma makul-makul lain ben SBY. Apa? Sandi bangko yo. Secara adat, secara adat. Adat, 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 adat. Adat ini adat. Adat, adat. Ah. SBY, secara adat. Oh. Ini adat ini. Open. Oh, toroh siapa? Pane. Sandi open. Oh. Toroh cange. Oh. Aryo. Wih, wih. Aryo YBS. Sing. Aryo Y bangko Sandi. Sing. Aryo apa? Aryo Saloka. Wih, Aryo Saloka. Aryo Saloka. Boy, tidak soroh Aryo. Oh, udah, udah aja. Ini ada tuh. Ini lo udah ada ini tuh. Yang demen, Cang. Spanyol tuh. Aryo Saloka. Spanyol tuh. Spanyol. Lolak, lolak aja nadane, lolak ada nadane. Ya, ya, jangan mesti dinas-dinas gitu. Kakak jangan berubah. Mungkin. Oh, kakak lagi jadi bawa. Udah lantang. Iya, liu jadi bedik-bedik anu. Nah, sih kayak enak ikhlas kan. Nasib badannya lah. Yang penting kan tetap di hati. Tapi kan ci ngefans ya, ya, kan. Apa lah? Apa lah ngefans? Ya, penggemar Lolak lebih dah. Siapa penggemar Lolak? Uli ci jadi lawak karena demen ya Lolak. Uli tahun 2000. Lolak ci nuwun. Oh. Oh, jadi dari lawak, ci jadi lawak. Oh. Jadi Lolak kok cerai. Ini dia, Cang, tunang. Oh, jadi Lolak kok cerai, ci benang. Bungut, Ceng. Ayo. Ci kan penggemar, Cang. Ah. Iya. Wangi lu, Lek. Bungut, Ceng. Ci orang wangi ini. Terus. Oh. Ci minum nyileh, baik, Ci. Ceng, ceng. Pura, tawang, Ci. Jangan tidur ya, Ci. Tidur. Ini. Poken. Bungut di poken. Kumi kerupuk. Ini kelian, ini kono, ini kelian nih. Sapunapi niki kelian niki kerupuk kumine mangkin niki calon arang. Kerupuk yang sing. Iki kelian ngapa? Nawang cerita. Nawang satwa nih. Jangan aurene, jangan dadi kramo, ci dadi kelian. Kita satuan calon arang, begitu kumi kerupuk. Sana bak, pas orang kumi kerupuk, biasanya teka paceluluk, sing teka lén tuh. Oh, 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 oh. Oh, gitu kan. Nanti teka, oh. Jadi aku mau tahu malu. Paceluluk dia bersiap gitu. Boleh, ya? Kangkilan udah ada Gusti Patih nggak mundur, ya udah bidan cerita. Yo, yo, udah bidan gitu, kita berubah. Jadi tak kono. Masa ubah dia ini, masa orang di Patih mesti ajak SpongeBob, orang di. SpongeBob orang. Men, main depan anak Ida Betara Sesuunan, iu masalah. Oh, udah. Jani kene, jani tugas. Kumi kerupuk. Brek angin ngawang. Apa? Apa pedal? Ya, ya, dia mau pedal karena sing karuan apa? Ya, orang. Ada caketan ayah. Singo Badu singkat, padat dan tidak jelas. Sapunapi jeruknya? Tugasnya bagi. Oh, tugasnya bagi. Nggih, sapunapi? Ini pek kangin. Pek kau. Wéh, apa pek kangin, pek kau? Tadi pek kangin, pek kau. Tempekan kangin. Tempe kangin, beneng kangin. Tempe kau, beneng kau, apa jago? Ya, orangnya pek kangin kau ke ini, aduh. Pek kangin kau. Kayaknya pemilihan tiang itu bin beliau nih. Ah, kan iya lah. Itu langsung abén masalah. Kremasi maksudnya. Dok, ini ada, ini dia nak bungut mahal nih. Hah? Umi kerupuk ke binatang. Oh, oh. Bejam setengah 4 aja. Atur, pakaian atur naik. Atur, atur. Lah, nggak jago. Jago, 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 jago. Satu apa katanya? Pan, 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 pan. Ambil yang magening. Lo cang lagu apa boleh dong? Nah, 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 mesti magening. Ambil magening. Arya, Arya. Nah, magening, nah, magening, kan kangen, Kang. Ah, magening nek ini judulnya. Ya, silakan, Pak Arya. Oke, oke. Awas orang iki kene dia ulik sangkutnya bungut. Eh, lagu favorit lagi. Oh, Kak, ini, nah, nah, nah. Awas sama Lino judulnya. Coba, coba, coba. Berdebat, Kang, tuh. Oke, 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 oke. Silakan Arya Selokan. Arya Saloka. Ya. Arya Saloka. Arya Saloka. Oke. Begini. Sambilan menjaga. Umi kerupuk. Terus umi kerupuk. Di Jawa Tengah susunan duduk sing duduk duduk nih. Jalan menjaga. Sini enggak? Sini. Ini enggak? Arya Saloka. Sini enggak? Salok. Sini di itu enggak? Tadi. Rek lor. Nah. Sini merek aja. Cijo. Cang rek angin. Aja gitu. Yén teko dulu, cang indang melaib. Oh, gitu. Nah. Ciliak nih. Nah, begitu cang hitungan satuan. Si, si, beli besut akon tuh marah. Si. Joko menang sih ya. Lah, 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 jago, jago, jago. Ini liane nih. Aku panitia kesenian, ciliak gua. Tuh. Gong. Engké. Lah, ngibur kenai. Bener. Iraga majaga sekerang bayu, eh. Saja lah. Yén beci jejeh bumi cara jani. Engké. Salah ci bayu ci kedena. Tuh. Au. Nah, lah, jago. Ipuan nyamud lo dumai ngalen ci. Wih. Ulian kerupuk bumi. Ulian pinus. Au. Bibi. Tuh. Engké dia. Sebet, jadi pungut nyemi. Ci, apa gigi kedek, ci. Timpal sebet, kedek, pungut ye. Sing, sing belu sebet. Sajo. Ken, sing ya. Minggu, ya, sebet ati itu. Engkel. Pokoknya sing ada bagian, boleh sih itu. Coba saja. Sajo. Duh. Wih, jadi. Ulian jadi ben. Lah, jadi ngibur. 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 Panggilannya ati. Pangkat puas sebetulnya di PJ. Sajo. Jangkok sajan geni. Nah. Mengenang masa lalu. Gitu. Wow, zaman pidan ini ada nawang. Apa tuh? Pidan penggemar, pidan gede-gede ya, ini alit-alit sing nawang. Sing nawang. Wow, bang pada-pada nawang lan. Huh, lanjut kamu di rumah. Ye, ijo, ijo. Cang ninggalin malu jadi sesunan masalah sih. Sing, sing. Pusing, punya orang kali ini. Banyak prak. Gumi kerupuk. Dong. Lah, jadi. Nggak boleh gitu. Hah? Boleh sempat. Gumi kerupuk. Sih. Ah, begini, begini. Jangi, jangi. Jeng, jeng. Jeng, Pak Arya, Pak Arya. Jeng, jeng. Jeng, jeng. Pak Arya. Lolo, lalo, sir. Ini baru janger bungut mahal. Oke, lu potong bungut sama gending sih. Dek, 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 ada bungut BMW. Apa tuh? Bungut melewati wajah. Oke. Lan, lan, hibur, lan. Gumi. Gumi, pada amun tuh. Boleh nyambung. Gumi kerupuk. Gumi. Kerupuk. Gumi. Gumi sih spasi tuh. Eh, lan gini. Apa lah? Apa puas lah jadi lan gini. Ajak ngai satu ya. Apa tuh? Pang ingat, éling ida dané, éling alit ida nawang jaman-jaman kejayaan-kejayaan Drama Gong, Drama Gong. Oh, gitu. Drama Gong. Oh, Drama Gong ini sana balik. Sana balik, jani pang idang bangkit pun ngéngkén cara. Cari pemain manis, nah. Oh, sing ada pemain manis bukan tuh penyah ini. Sing ada. Kang Wang, nah, dan dadi yang dadi parekan, kita tak Celuluk bisi, jangan ambil celuluk. Hah? Celuluk bisi. Celuluk bisi. Celuluk bisi. Sing dari celuluk, sing perlu buat apa? Celuluk bener, ya? Satua belibis, Pak. Apa tuh? Ci dadi bébék nih. Komisi bungut di rantau. Buat. Buat cicing kali Prancis. Sing, tani saja. Oh. Cang dadi apa lah, ajak sengit? Ci dadi parekan. Parekan. Oh. Parekan. Ci nangkilin cang. Nah. Cang. Ci dadi apa? Patih. Oh, Patih Agung. Ci konen pesu, belibis asal suba. Oh, ci masih sih. Sing perlu ci ngomong. Belibis yang kene. Hah? Atau cara bébék, cara belibis sing sisi. Kamu tuh, Den. Hah? Asal bocah mau cai. Cek kana angin lulus, i belibis teka. Mau malu. Au. Ini mau enggak di rumah gua aja. Nah, sisi ci dua. Jangan, jangan dilawak. Jadi tes jadi petabuh. Bisa pesing. Dan sing bisa oren mulai macam. Oh, tak pada manis nih di drama gong nih itu. Au. Oh, nah. Ini penabuh rarisan. Eh, cang dini negak malu. Ngambal nah, ngambal. Bisa ngambal, Yang? Lelo, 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 pakepak. Nyanyi, nyonyi, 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 nyonyi. Wih, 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 gitu. Kucing. Coba, coba, coba. Coba, coba. Ini urung di dari, yo. Aja cik. Eh, cang urung, cang urung. Ini mah dah gedé, terus ya. Yo, kan bisa gue. Kenapa? Tengah, tengah tuh. Lihat tuh. Tuh, deng, deng, tung, deng, pak, tung, ting. Tengah tuh. Nyonyi, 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 nyonyi. Nyonyi, nyonyi, nyonyi. Tuh, tuh, oh, nyonyi, nyonyi, nyonyi. Nah, suwun ke jangkrik, sing bisi drama jangkrik. Kodé, kodé. Drama aja, drama kodé ini. Drama sih mesti ngigel berjalan gitu. Oke. Kéné demen ati mamarek. Ya, malih di drama pidan parekané dua aja. Yén. Ada gangsar, ada gingsir. Cang yén. Si gingsir, cang gangsar. Ya, cang gangsar. Gingsir malu nang mati, gangsar doyan. Eh, emang, emang, emang. Kéné lu demen ati ini mamarekan di kauripan kau. Dia ada apa? Di kauripan. Di kauripan. Mapan jani kerada paseban agung kéto. Kéto saja. Dan jani tangkil Dané Gusti Patih Agung. Dané Gusti Patih Agung, sarengin Dané Gusti Patih Anom. Mapan membagi paseban agung. Ada kira. Ya, oke. Pamitalugra di jalan tuh Gusti Patih Agung terus pedal balus. Nah, nah, nah. Oke, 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 Pak. Nyanyi, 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 nyanyi. Pakai, pakai, pakai. Bang seket pamu wibawa cang nah. Pakai, pakai, pakai. Tegak, Pak, tegak, Pak. Mami.